Eeno, keehippe wozanappe galatays. Sima koyruwan oychchi zaaro haasayawu darotuwan xeegays Wolaytta moottaa huuphe ayssiya gadaawa mantta Kumbbe Dagata wodiya immido gishshawu. Keehippe galatays tankka. Eeno, hachchi sima gulanttaayyo imatta dumma dumma allaalletun haasayana meeziyakka qassi yeletaayyo shaakkeeta. Sima eriyogaadan intte yeletaappe doommidi ha''i de'iya xaaxi waaxuwan Wolayttan de'iya allaalletu bollaanikka issi issi allaalleta denttidi zorettana zaaruwakka demmeettees gaada hidootaa oottays. Ubbaanikka doommana keenaassi Daamoota Gaaleen Siibayin yeletti diccideta yeleta hanotaappe doommidi de'iya allaalliya deriyayyo qonccissiyakko ciimman erissanawu koyiyo gishshawu. Galatays qaadaa immido gishshawu. Hagaa gulanttaa allaalliya kaalettiya gadaawa bonchchettida mantta manttaawa Woldetsaadiqa Tamasgana. Manttaawa kiya ino. Sunttay taagee Kumbbe Dagata geetettees. Taani yelettidosay Wolaytta moottan Daamota Gaalee allaanan Siibay Qorkke giyo shuchchan yelettada diccaas. Yawu mati ganddaa giyogaa. Ganddaa giyogaa gaxaree giyogaa. Ganddan yelettada diccaas. Mati shin ganddaa gidikkonne Bodditte ambbaayyo buuchchan diccaas giyogaa. Ha''i mati shin nuugee Siibay Qorkkee mata wodiyappe doommidi Bodditte ambban xaaxettiis. Layttay tamaareso gakkin issuwappe biidi usuppunaa gakkanawu Siibay Qorkkeen Addis Siibay timirtte keettaa giyogee dees. Hegan tamaaraas. Hegaappe simmin laappuntta kifiliya taani gakkidoy 94yana. 94yana koyro kifiliya giyogee 88tiya. 88, 89. 88tiyan koyro kifile. Laappuntta ta gakkidoy 94yana. Nenkka hegaa heera malataasa. Xeelliyode. 94. 94tiyan laappuntta kifile. Laappunttanne hosppuntta Bodditte Junere timirtte keetta giyogaa tamaaraas. Hegee 94ና 5. 96tiyana qassi uddufuntta kifile. Hegaappe biidi 12ntta gakkanawu Bodditte naa''antto xekka timirtte keettan tamaarada 99yan 12ntta wurssada 2000 yunveresttiya gelaas. Hegaa Keehippe mati wode giyogaa. Mata mati wode. Zarddaa gidenna. Hayya zarddaa Guutta gidenna. gidana xayikkonne. Tuma yeletawuchin keehippe cora wode. Guyye simmidi timirttiya allaalleta qonccissido gishshawu keehippe galatays. Tuma sima mastersiyakka Human Right and Criminal Justice giyogan pilggidoogaa erays. Yunveresttiya seeran koyro digiriya ekkideta. Hayya. Metenna aynne ba sima. Ajaalaa asan tawayssees. Keehippe galatays. Mati shin ha''i Wolaytta moottaa aysseeta. Wolaytta moottaa ayssida gadaawatu ubbatuppekka yelaga. Intte bare giyogaa. Ha allaalliya bollan haasayana yelagatettaanne maataa waati xeelleetii giyo yohuwa ciimman be'ana. Simmidi sima bonchchaydda bays, inttena gaydda bays. Shin ne gaydda baana sima. Ubbaanikka ne heeran de'iyaba naatettan qonccissiyakko halchchoy tumukka Seeraa tamaare kiyiyogee naatettan aybee ne halchchoy? Taani naatettan xeelliyagan hagaa seeraa tamaaranaadan oottidabaa qonccissanawu taassi aaway dees. Keehi cima aawantti ha'i de'uwan doosona. Layttay 80 laytta heeraa gakkiis. Eti tana naatettan diccishin Dagatoy sunttaykka taagaa hegaadan sunttettiis. Wolaytta Wolayttummatettaa qonccissiya hanotan. Ha'i ta idimiyan hagaa mala sunttaa oyqqida asay keehi guutta. Ha'i neegaadoy harasaappe yiis. Gartte. Gartte. Yeellayaasa shin coo do'eeno. Na'aa ne yeliyogaa nuugaa sunttaasagaa qoppays. Hegaa giyogee aybakka gidenna shin wogaa qaalaa dichchanawu issi issi asay ba beeraa kiyiyakko lo''o giyagaa qonccissanaassa. Hegan tana aaway Dagatoy daannaa giiddi daannawu goosona tana naatettaappe doommidi. Ta he wode erikke. Daanna kiyanawu waananawu koshshii ayba giyagaa tamaara tamaara baydda daanna kiyanawu seeraa tamaaranawu koshshees, seeraa luxanawu koshshees giyagaa oyqqido gishshaassa. Hegaappe doommidi naati dicciyo wodiyan so asay naatuyyo odiyobay woykko sinttappe hananabaa hagaa hanaasa giidi so asay battidi immiyobaa bollan naati baxuuxidi kiyigees gaada qoppays. Hegaa giido gishshawu daanna kiyanawu seeraa tamaaranawu koshshees giyagaa oyqqo gishshaassa 19 wurssiyo wodiyan seeraa tamaaranawu koyruwan dooridoy hegaa maarattan seeray gakkin tamaaraas. Hegaa xalla gidenna, naatettan ta lagge naatuura dicciyo wodiyankka naatu ooyettiyo wodiyan sigettiyogaa, asaa awaasiyogaa aybaa dosays. Hegaa maaraatan darotoo ooyetta erikke, ta asaara ooyetta erikke. Ooyettiyo wodiyan qassi tana taayyo magannoosona. Qiibata gidada wogga naatikka taappe bariyan aduqqiya naatikka ooyettidi tawu magannoosona. Ta mati asaara ta naata bolli issi naa''uura issi ura gujjada awaasays. Hegaa xalla gidenna, woosa keettankka yelaga woosa keettaa yelaga naata kaalettaas. Etayyo liqambbara gida. He wodiyankka aawatettaara meezetiyogaa, idime dari bare keehi aduqqana xayikkonne meezetiyogaa doommida. Hegaa maarattana. Yunbburshshiyappe kiyidosaara simmi taani hagaa kaalettiyo oosuwan maddabettaas. Hegaadan diis. Keehippe lo''o sima. Cima naatettaara oyqettida yoho gidiyoogee qassi geello imotakka gaada qoppays. Hegaa mala allaaleti doosona. Ubbaanikka yelagatettaanne ha''i de'iya maataa waata xeellay giyoogaakko baanaappe kasetada issippetettaa woykko ane so allaalliya issi na'a yeladasa. Yaane. Taani tidaariya 210 maarotettaa laytta tammiya agina ta siiqo laggiyo, bexaam dosiyonne bexaam bonchchiyo godattiyo Worana Tigisto Tigisttiira issippe diyogaa doommida. Hegaa maarattan ha'i nu 210 maarettaa wurssettaa woykko 2011 heeran doommidi 2010 maarettaa layttan tammiya heeran koyro na'aa issi na'ay nuuyyo de'ees. Attuma na'aa yelida. Ha'i na'aayyo issi layttan 3 agina gakkiis giyogaa. Eraydda issippetettaa allaalliya oychchaas dicco intteyyo. Biroone? Taagee biroona. Meeziya ekka. Hachchi oychchaydda daasa tana. Meeziya, meeziya. Oychchaydda daasa. Ta xalla oychchikke nenkka oychchaydda daasa. Keehippe tuma. Tukkiya uyiiddi haasayiyogaadan haasayiiddi de'oos. Ane yelagatettaanne maataa waata xeellay? Cora wode sima yelagatettan maataakko yiya biittaawatu paydoy guutta. Yelagatettan sima cora wode asay dumma dummasan biyode biyoosippe attin hagaadan keehippe xoqqa maataa araatan uttishin akeeki erokko. Matishin yelagatettaynne maatay ane dom''ettenne ane qonccissiyakko. Lo''o oysha. Yelagatettaynne maatay xeelliyagan yelaga gididi aawatettaa ekkidi deriya kaalettiyogee qalaaleba gidenna. Leefaba. Kawushsha giya qaalay ziqqi giyo gishshawu leefaba gidenna. Ay koyii? Nena aatta immiyogaa koyees. Wodiya immiyogaa koyees. Issitoo issitoo yelaga gidada ne oottanawu koyiyobay woykko bariyara gayttidi, yelagatettaara gayttidi nena hana hana giyabay hegaa agganawu koshshees issitoo issitoo. Ha'i ta layttan woykko ta idimiyan Wolaytta malatiya keehi bonchchettidanne keehi gita deriya kaalettiyogee woykko asttababariyogee gita gidiyogee woykko deexo gidiyogee hassayettees. Matishin yelagatettan diiddi hagaa mala sohuwa yiyo wodiyan. Waannatettan he de'iyo sohuwa akeekiyogaa koshshees. He sohuwan neeyyo imettida aawatettay issi uray aawatettan uttiyode hay sa'aa qofan yameenne deree dooridi he sohuwan wottees. Hara baggaara qassi yawu Xoossay geenna haniyabi baa. Yawu simmi ammaniya asay hegaadan qoppees. Deriyakka sima ayssiyageeta dooriyagee Xoossaa. Xoossaa gees. Quraaniyankka Geeshsha Maxaafaykka hegaa geesinna. He sohuwan nena wottida Xoossaakka nena qassi bonchchidi sunttida deriyakka ubbatoo akeekada kahaakko simmada akeekada qoppada biikko darii wayssenna. Issi issibata qassi yarshshiyogaa koshshees. Deriya kaalettanawu qaadaa demmida asay ubba qassi yelagatettan diya asa gidikko darobaa yarshshana koshshees. Deriya haggaaziyogee wodiya yarshshiyogaa koyyees. Enotaa immiyogaa koyyees. Issi issi nena hanaana giyaba matin shin qassi ne diyo sohuwada sohuwara beennabay diikko hegaa aggiyogaa koyyees. Hegaadan akeekan oyqqikko yelagatettay keehi aaro go'aa woykko xeelettees. Hegaa giyogee aybee? Yelagatettan ne diikko woxxada daro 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 allaalleta issi galla oottanawu danddayaasa. Wolqqaa. Wolqqaa. Wolqqay diyo gishshawu, tunttay diyo gishshawu. Tunttay diyo gishshawu. He tunttaa he wolqqaa lo''oban. Lo''o peeshshanawu danddayaasa. Akeekana xayikko qassi bexaam metees. Yelagatettay ekkidi biigees. Hay guuttaa gasttiyode, guuttaa kaymiyode idimeekka ne pee'iyosaykka, pee'iyo asaykka, nenaara laggetiya asaykka, niyo silkkiya shociya asaykka kayma gidiyo gishshawu darin metotenna aggana danddayaasa. Akeekana xayikko wayssees yelagatettay. Akeekikko keehi yaa maaddees yaa maaddees giyogaa. Woxxiya paraa bollan giyogaa mala. Xaammaa gujjiyogaa mala. Allaalliya oyshaa issi denttidana. Eriyogaadan neeni Wolaytta moottaa ayssanawu yiyo wode de'iya metota eroos. Keehippe moottay xaaxi waaxidikka biittiya Toophphiya biittiyakka keehippe wolqqaama metuwan gela uttido wodiyan dumma dumma oyshata asay oychchiyo wodiyan asaa oyshay keehippe xoqqu giido wodiyaninne dumma dumma metoti heeraa gakkido wodiyana. Geello deexxibeennee pinttanawu hegaa dagaa oychchanawu koyido gishshawu. Likke gaadasa. Taani koyro yunbburssiyappe kiyidosaara Daamota Pullaasa Allaana Tumaa Kessiya Kaaletaa Xaafo Keettaa gadaawa gidada oottaas. Hegaappe simmada Kinddo Koysha. Hegaappe kasetees. Kinddo Koyshay kasetii? Kinddo Koyshan deriya tachchiya woykko aqaabe higge gidada issi 15 gallassappe darenna. Taani biron yaa oosuwa doommana ga biidosaara sunttatettay imettin Daamot Pullaasa yaas. Hegaappe simmada Wolaytta moottaa tumaa kessiya kaalotan xoqqa aqaabe higge gidada hegaa oottaas. Hegaappe simmada timirtte keettaa baas naa''antto digiriya tamaaranawu. Hegaa wurssada yaada ha''ikka xoqqa aqaabe higge gidada oottaydda tuma kessiya kaaletaa gadaawa kiyaas. Hegaappe simmada moottaa sima gadaawa kiyaas. Hegaappe simmada moottaa waanna gadaawa kiyaas. Mata mata wodiya oottaas. Ta hegaa denttiyogee aybee? Guuxxin darinkka oosuwara meezee dees. Hagee duge allaanan diyabaa allaanan oottidi hegaappe simmidi moottaa yiidi moottan qassi oosuwa poliyagaa, oosuwa poliya asaappe issuwa gididi oottidi hegaappe simmidi kaalettiyo bootaa yiyogee awan aybi dii giyagaa shaakki eranawu keehi maaddees gaada qoppays. Hegaappe denddidaagan ta yiyo wodiyan daro allaalleti de'oosona. Keehi gita baaxiya koyiya moottadan keehi cora allaalleti diyogee akeekettees. Hagaa birshshanawu ay oottanawu koshshii giyagaa halchchuwa kessaas. Halchchuwappe issoy tanaara oosuwa kaalettiya asaara waattaa minttanawu koshshees. Zoretaa minttana koshshees. Buuchchaa gattiyogaa minttanawu koshshees giyogaa bayrayada oyqqaas. Hegee aybawu maaddii? Issi kaalettiya asay wuxxeettaama kiyanawu woykko giidobaa polanawu maaddiya asay daanawu koshshees. Issippe kaalettanawu maadettanawu qassi de'iya asaara zorettana koshshees. Ubbatoo ne odidoogaa xalla gidenna haray odiyobaa. Hayttaa immada siyanawu koshshees. Haraa qofaa bonchchanawu koshshees. Hegaa maarattan koyro ta oosuwa doommaydda issippe tanaara oottanawu sunttettida asaara zorettiyo meezee daanawu koshshees giyagaa oyqqo gishshawu hegee daruwa maaddiis gaada qoppays. Naanttuwan Wolaytta metuwayyo baasoy aybee giyagaa pilggiyo oosuwa oottaas. Hegaa maarattan Wolaytta metuwayyo ano metoy ano metoy metoy birshshettennaadan oottiya baaso gidida gaasoy issippetettaa xayuwa gidiyogaa shaakkaas. Hegaa maarattan tanaara kaalettiyageetuura moottaa sinttan shiishshiya asttabaabare komitetuura gididi Wolaytta issippetettaa bollan baaso oottidi oottana giyogaa maacida. Neeni akeekiyogaadan hagaappe kase Wolayttan issi issi Lo'ennabati doosona. Hegee aybee giikko, asay heeran shaakettees. Asay ammanuwan shaakettees. Asay qassi qommuwan zaarettees. Hegee qassi nuuyyo wolqqaa guuttiis. Nuuni issuwa gididi eqqennaadan, kotta metuwa bollan kotta woykko waatta baaxiya oottennaadan nuna teqqiis. Hegaa gidiyo gishshawu, ha metuwappe kiyanawu koshshees. Wolaytta geetettida asay ubbay issuwa gididi baaxetanawu koshshees. Cora qommo nuuyyo dummatettay daana danddayettees. Asay coraban dummatanawu danddayettees. Matishin nuna issuwa oottiya Wolayttumatettay darees. Hegaa baaso oottanawu koshshees. Giyagaa oyqqidi nu issippetettaa minttiyo oosuwa bollan baxuuxidi oottana giida. Hegaa maaraattan issippetettaa bolli daruwa oottida. Ha issippetettaa baaxiya bollan nuna maaddanawu danddayiya dumma dumma waattata essanawu koshshees giyagaa bollan halchchida. Hegaa maarattan Wolaytta gutaraa, Wolaytta cima zoreta keettaa essiyo oosuwa. Hegee cima zoreta keettay dumma dumma allaanaappe doorettida asay yiidi hagan gutaraa medhdhiyo, Wolayttabaa tobbiya oottiya, tobbiya zorettiya cimay merettana mala, gutaray daana mala. Hegee gutaray mooriyagaa seeriyagee, hayyottidi sinttanawu hananabaa bollan zorettiya aawati. Yaw Xoossaassi gita galatay gido, baree keehi adussa gidido cora cima asay de'ees. Hegaa waattaa minttiyo oosuwa oottida. Haray yelagaa waattaa minttiyo oosuwa. Yelagay issi biittaa laammanawu baaso gidiyo gishshawu Wolaytta yelagaa qaattaa kaalettiya asaara issippe gididi kawotettaa baggaara maaddanawu koshshiyobaa maaddidi ha waattaa essiyo oosuwa, Wolaytta luxidaageetu waattaa essiyo oosuwa, hegaadankka dumma dumma waattaa essiyonne minttiyo oosuwa oottidoogaappe denddidaagan ha eqqida waattati ubbay Wolaytta issippetettaa bolli baaxetana mala ha allaalliya bolli kotta halchchuwa kessidi ooso giddo gelida. Hegaa maaraattan Wolaytta limaatiya bollan, Wolaytta lo''o aysuwa bollan issippe zorettidi kushiya kushiyara oyqettidi efoos giyagaa bollan halchchidi oottida. He wode ta aawatettaa koyiyode waannatettan biittaa laamiyara gayttidi nu asay qassi lume gezuwan mule Itoophphiya gidduwan laalettidi de'iyo gishshawu dumma dummasan nu asaa gakkiya qohoy de'ees. Hegaa gaasuwan ba keettaappe, ba nibratiyappe shaakettida asay, bollaa bollan qohoy gakkido asay de'ees. Hegaa waatidi essanawu danddayii? Nu ha wode ta yiido wode halchchiyobay ha''i merettidaba essiyogaa xalla gidenna. Polo gidida hanotan hagaa metuwa waati teqqanee? Giyagaa bollan halchchida. Issippetettaa nuugaa menttidi nu soobaa simmi be'ana. Nu soobaa nu son zorettana. Mati shin kotta gidida metuwa bollan issippe baaxetana giyogaa oyqqidi nu yuushuwan de'iya deriyara sigaa minttiyogaa, saruwa minttiyogaa. Hegee qassi nu asay ba biidosan biidosan la'an daana mala maaddana mala baaxiya oottida. Hegaa bollan qassi Wolayttan daro eraara de'iya asay de'ees. Ta xalla gidikke. Ta miyyiyan de'iya asay, cimay ta wontta giyogee, yelagay, tamaarida asay, kaalettiyageeti, oosuwa poliyageeti ubba asay maaddiis. Hachchi ha'i Wolayttan ha issi layttan yiida laamiyayyo eta beeray keehi daro, aaro. Aaro beeraa kaa'idosona gaada qoppays. Ha Wolayttan he wode merettida metuwa birshshanawu waanna gaasoti hageeta gaada qoppays. Issippetettaa minttidoogaa, zorettiyo meeziya minttidoogaa. Asaara qanne zorettikko. Kahaa asay coray diyo gishshawu hegaa mala hanotan aadhdhida giidi qoppeettees. Qa gujuwan Xoossay daro maaddiis. Wolaytta asay simmi ubbay woosan maaddidosona. Hegaana yaw ne be'ikko ha laytti iray, away, namisay deriya caddennaadan hagaa mala baaxiya nu oottiyo saatiyan hagaa ubbaa giigissidi qa nu heeray saro gidana mala Xoossay daro maaddiis. Hagaa mala hanotan aadhdhaas gaada qopays. Issi laytta guyye simmada tankka guyye simmaas nenaara ne haasayiyode dumma dummabata sima eriyo gishshassa keehippe galatays tuma. Sima issi oyshaa dentta simmada buzo allaalliyakko yaana giyogaadan ha sima ne maattaa yoosappe issi laytta kumiichchibeenna. Kumana xayikko ichchashan kumees. Gidikkonne issi layttawu shiiqi eqqida wodiyan keehippe cora oosoy oosettiis gaada ekkana danddayays. Deriya issippetettaa gujjidi dumma dumma deree oychchiyo aquwa metota zaariyo ubbakka qassi keehippe hagee kaaletay woykko neegee kaaletay dumma gaada ekkiyogee asaa siyidi asaakko shiiqidi asaakko wodhdhidi oottiyo oosoti keehippe murutaara doosona. Dereekka keehippe ufayttees ha allaalliyan. Ubbaanikka deree oychchiyo oyshatuppe xaaxi waaxuwan ha laytti woykko ne yaa simmin maacettida allaalletuppe issoy dalgga manttiya oysha gidiyogee erettees. Ha dalgga manttiya oyshaa Wolaytta deree ziriyan sarotaa zataanikka qonccissiis. Zoreta keettaykka manttiyayyo yeddidoogaa eroos. Ha''i de'iya hanotay ay malee? O zaariyakko ixxikke. Gaasoykka dumma dumma sima coraa gattiya eqotatun, issippetettaa coraa gattiya eqotatun be'iyobay dees. Moottay hayya allaalliya iqeleqessidi oyqqiis woykko ushachcha kushiyan oyqqibeenna giyo hirggatanne zigirssata siyoos. Moottaa baggaara de'iya allaallee ha''i dalgga manttiya oyshay ay malee? Lo''o oysha. Dalgga manttiya oyshay nuugaa heeran shiiqida asaa dimokiraasiyaawe maataappe ano oysha gaada qoppays. Ha oyshay simmana mala dumma dumma hanotan dumma dumma ogiyan gita baaxee oosettiiddi takkiis gaada qoppays. Taani aawatettaa yiidosaara maacissido allaalliyappe issoy Wolaytta dalgga manttiya oyshaa. Hegee qassi hanidoogee ne akeekaasa gaada qoppays. Oyshay zoreta keettaa koyro yi makkidi deree tobbiyakko lo''o shuchchan shuchchan de'iya deree woygii? Hagee gita allaalle gidiyo gishshawu deriyayyo duge wottidi nu moottan de'iya 370 shuchchaappe bolla shuchchan tobbee oosettiis. Ha oyshay deriyappe denddidoogee akeekettaagaappe simmin moottaa zoreta keettaa zaarettidi zillaytti Tisaase 4 2010 maarotettaa layttan maacettidi oyshay dalgga manttiya biis. Manttiya zoreta keettay wodiyan shiiqennaagaappe denddidaagan oyshay maacettibeenna. Matishin ha allaalliya xeelliyagan dalgga manttiya kaalettiya yamee pilggettaa oottana, pilggettaa oottada zaarana giidi pilggettaa oottiis. Pilggettaa kuushshay zoretawu shiiqiis. Ha zoretawu shiiqidosan maakelawe komitiyan, sira asfetsaamiyan, amaraare dalgga manttiyan oottido tobbiyan ha pilggettaa oyshaa yuushuwan aaho tobbee oosettin nu oyshay pilggettan simmibeenna. Nu oyshay ano seeraa maarattan simmanawu koshshees giyagaa gita baaxiya oottiiddi takkida. Hegaa xalla gidenna, Maakelawe Komitiyan nu oottido tobbiyappe simmin, hagee oyshay dere oyshaa. Wolaytta deree mule oychchido oyshaa. Qassi ano seeran imettida oyshaa. Hegaa gidiyo gishshawu kawotettay hagaa zaaranawu koshshees giidi Toophphiya xaatta moconaayyo oyshaa shiishshida. Xaatta moconay yiidi qassi deriya haasayissana mala oottiyo oosuwa oottida. Hegaa xalla gidenna saro zata ziiriyan zata kiyidi nu oyshaa kawotettaa sissiyo oosuwa hegaappekka aadhdhidi qassi oduwa deriyawu gattiya dumma dumma eqotata xeesidi. Etayyo nuugee oyshay ano seeraa maarattan simmanawu koshshees giyaagaa sissida. Hegaa xalla gidenna, Toophphiyaa xaatta moconay bonchchettida manttaawaa Ahmeda Abiy hagawu yiidi deriyaa tobbiyan deree giyoobaa siyana mala tobbee aara oosettiis. He sohuwankka nu oyshay dere oysha gidiyoogaa sissiyo oosoy waannatettan dalgga manttiya oyshay shiiqidi gujuwan qassi dumma dumma limaate oyshay shiiqiyo oosoy oosettiis. Hegankka aggibookko, he sohuwan kawotettaykka dalgga manttiya kaalettiya kawotettaykka xaatta moconaykka zorettite intte son matishin kawotettay ha''i zaaranawu metootees giyaagaa odiis. Dumma dumma hegaappe simmin oosuwaa kaalettiyaageetuura dumma dumma allaalle xeelliyo asaara zorettiyo oosoy oosettiis. He zoretankka nuugee oyshay ano seeraa maarattan simmanawu koshshees giyo qofaa cora asay immiiddi takkiis. Hegaa qassi nuuni moottaa kawotettay dalgga manttiya kawotettaayyo riportte oottida. Pissiya shiishshida. Oyshay dere oyshaa. Na'ay, cimay, tamaarida asay, tamaaribeenna asay mule Wolayttay oychchido oyshaa. Oyshay qassi bala oysha gidenna. Dalgga manttiya ano seeraykka mule Toophphiya ano seeraykka immido maataa. Hegaa gidiyo gishshawu nu oyshay hegaa maarattan simetto. Dalgga mantteekka gidikko nu demmiyo go''aa aahuwan qonccissidi pissiya riporttiya shiishshiyo oosoy oosettiis. Hegaa maarattan kase aadhdhida dalgga manttiyan issitoo zoreta keettay shiiqiis. He zoreta keettankka nuugee Wolayttappe doorettidi biida zoreta keettaa yarati kushiya kessidi nuuni deriya oyshaa ekkidi yiida. Wolaytta dalgga manttiya oyshay Wolaytta moottaa zoreta keettan maacettidi hagawu yoosappe laytta gakkanaanees. Ha''i qassi ajandday oyqettidi shiiqibeenna. Ajandday oyqettidi ayssi tobbee oosettenne giyo oyshaa oychchiis nu zoreta keettaa yaray. Gidoppe attin ajanddaa zoreta keettay oyqqidi shiishshido ajanddaa zoreta keettaa yaratuyyo shiishshidi maaciyogaa koshshennan tobbiyawu sittan geliyogee hanees. Hegaa odiya zoreta keettaa dambbee dees, seeray dees giyagee odettin aadhdhiis. Ha aggaxaamiyan Wolaytta dere asawu hagaa prograamiya siyiya asawu qonccissanawu koyiyobay nuuni hagee dere oysha gidiyogaa ammanido gishshawu deriya maaduwa qassi hagee la'a kessiyogaa, deriya maaduwa gujjiyogaa, darissiyogaa, nu deriyayyo qassi go'aa immiyogaa nu ammanido gishshawu baaxetiiddi takkida. Oonne nuna giddin gidenna. Nuuyyo qassi ubbaappe bolla halaqay Wolaytta deriya. Nuna sunttiday Wolaytta deriya. Hegaadan ammanettees nu. Tankka tanaara kaalettiyageeti. Hegaassa nuuni Toophphiya dalgga Toophphiya xaatta moconaa bonchchettida manttaawaa Dokiter Abiy Ahmeda biiruwa biidi oyshay nu wolqqaappe bollaa. Ha oyshay nuna deree woygidee? Mikire keettaykka nuuyyo hagaa oyshaa kaallite. Wolaytta dalgga manttiya oyshaa nuuni maacida, dere asay maaciis, intte kaallite giis. Hagee oyshay simmana gakkanaadan nu baaxetiyogaappe gaxaara oyshaa goday Wolaytta deriya. Neeni baada deriyappe siya giidi ekki yiida. Hagaa qassi nuuni demmiyo diriiphan Wolaytta naata geetettida ubbay baaxetiiddi takkida. Ha''ikka dummabay merettidabay baa. Xaatta moconawukka hagaa odidi yeddida. Dalgga manttiyan diya diriiphan ubban shiiqidosan hagee oyshay deexo oysha giyagaa. Zoreta keettankka zoreta keettan yarati kushiya kessidi hagee oyshaa dere oyshaa ekkidi yiida simmo giyagee oyshettiis. Hegaa xalla gidenna, dalgga manttee hagaa allaalliya shiishshidi maacana mala dumma dumma wodiyan dalgga manttiya kaalliyo oosoy oosettiiddi takkiis. Hegaa maarattan ha''ikka kaalliyo oosoy oosettiiddi de'ees. Zoreta keettay hagaa allaalliya bollan zorettanaadan giyagaa oychchiiddi takkida giyogaa akeekanaadan hagaappe simminkka oyshay simmana gakkanawu saro ogiyan, sitta ogiyan, dimokiraase maatay nuuyyo imettida ogiyan. Deriyaappe ekkido hadara gidiyo gishshawu oyshaa shiishshiiddi takkida. Matishin kawotettay, dalgga manttiya kawotettay ha oyshaa zaaranawu taayyo wodee ha'i wode gidenna. Biittaa kaalettiya gadaawaykka ha'i metootays giyagaa odiis. Gidoppe attin hagee dimokiraasiyawe maata, ano seeran shiiqida maata gidiyo gishshawu dere oyshaa giyogaa deree sunttido asadan, deree aawatettaa immido asadan kaalliyo oosuwa.